Jorani kok panda nai tongnai khapangni joto takhuk tei bukhuk chwngno puilano sanja kaham yapharo tei kha kaham yapharo. Tinini special kaisa koktwmano twinai je koktwma tini salsa jora twi jai kheno gungrung kha je jaga, je gungrungmani yaphang wngkha Takarjola, je Takarjola, 12 Takarjola amchai, o amchai wngkha agini simi phano ST seat ni bisingo, kusu thwngrwngni bisingo phano kaham thwngrwng chini Tiprasarokni bisingo, je thwngrwngni hapharo kaham kaham thwngkwrwngrokno ayang twi ongkhorlaijak. A je amchaiono tini kotorma je khoroksa MLA wngwi paijak, ex MLA borok gwnang Rajeshwar Debbarma tini Tipra Mothani bana romphaikha Bubagra Pradyot Kishore Debbarmani yaktwi. Tini chwng bo bai phoning kok salainai, norok, borok jotoni swngmungno tini bono swnglainai je tamungwi bo National Party hai kaisa kotor, kaisa full fledged twi tongmani yagulo bo tamungwi yakarnani nangkha Congress. Tai tamungwi kwbangma tai BJP party ni ST Morcha o bo haino kwbangma seat tongo, sep tongo, ruling rok bai thangkha hwnkhe to teibo government facilities tongo, Tiprasa rokno hamkrai khaina bo kwbangma no sep sap tong khamu, jodi aro bo haino thangwi nai lukurok bai kwthaui tong kha khe. Tini tamungwi Tipra Motha o phaikha, je jaga o kunu phano kwrwi kho, Tipra Motha o ADC tongwi bo rang kwrwi, aro kha tongwi bo borokno chubai mana moton kunu rang puisa kwrwi. Hwnkhe tabuk bwskango bo 2023 o hapangna phaio phaiya, amo bo thiti kwrwi. Phiyaba tamungwi Tipra Motha o tinini o swngmungno no chwng swnglainai borom gwnang Rajeshwar Debbarma, bono, bo wngkha ex MLA tai khoroksa, bo tabuk twi sikla rokno bini thwngrwngni hapharo, khoroksa sikla phuruni simino thwngrwng kaham thwngwi paijak, tai energetic khoroksa thwngkwrwng, bo bai kok salainai tinini jorani kok pandao, khapangni takhuk tei bukhuk jotono logi ri tongdi, puilani simi paithak jora bini thani kok cherwi swnglainai bo tamungwi abo hai party kotorno yakarwi phainani nangkha Tipra Motha o. Sir, lamsogo nono jorani kok pandao. Hambai, khulumkha. Sir, khulumkha. Tini ni jorani kok pandao nono ang special mamlai khai kok ma swngnani naimani hinkha hwnkhe, je Congress bodol ADC rwkha chwngno, nono to kisa swkang bo nwng bai kok salaikha, hai phano tini taisa kwtal khe ma swngna kwlaio, tamni hwnba nwng tini soi soi ni yakarwi phaikha, ba tini soi soi proof wngkha je nwng tini kaisa chinno mari kaisa kotor pandani bising twi nai nwng sak saichungya, kwbangma bodol bo borok twiwi phaikha nini logi o. Hwnkhe ano puila sai khna rwgradi, ani swngmung to kotor main hinkhe tongnai, tamungwi kaisa bodol kotorma o, je bodol kotormano jotono nasiklai tongo, asalai tongo, uansugwi naikhe Bubagra bo haino jora kaisa Congress nino ongkhorwi phaimani, ba jora bini political career Congress nino wngwi phaimani, phiyaba bo tabuk separate wng thangkha, abono nwng, nono Congress hinkhe no nini mung kaisa neta kaham hwnwi tongjakmani, tamungwi yakarwi phaina nangkha, a yakarwi phaimani karono to chwngno ta sadi, kintu saimana muchungma hwnkha khe tamungwi National Party yakarwi tini regional party, je party 3 mas ba 4 mas ni si sorkar ko, ADC o bo kunu rang kwrwi, kunu power kwrwi je Tiprasa lukurokno kisaswk rwi manani. Kintu nwng BJP rogo thangkha hwnkhe BJP ni phasingtwi kok salainai sujuk tongkhamu, kendroni montri no sawi badhyo khainani je nwng khoroksa MDC phan man mankhamu ba MLA ni bagwi phan contestant taisa khai manphikhamu, amhairok sep tongmani. Tamungwi Tipra Motha o abono tini ni swngmung sir. Belai kheno hambai nono. Tamoni khe nwng details kaisa kok swngkha ano. Tamoni bagwi ang tini Tipra Motha o join khlaikha. Aboni swkang birat ekta platform, jeta Congress. Je Congress chwngno Sixth Schedule rwkha. Je Congress chwngno nini assembly seat tinta ba, tinta rwkha. Je Congress chwngno desh sadhinota rwkha. Je Congress baino chini Tripura haste rajtontro baithangma yagulo Bharatborsho o ontorbhukto wngkha. Bishal ekta history, bishal ekta kothoma. Hwnkhe ei obostha o chwng nai naidi, chini o haste rajtontro paithangmani yagulo 75 years ni bisi tabuk chwng gonotontro o ba democracy o Indian ni je union o hamani yagulo chwng chini bohut obhigota tongo, experience tongo, jeta bibhinno government rok chwngno exploitation, deprivation, suppression khlaimani abo hai example ba instance kwbangma tongo Tripura hasteo. Aboni bagwi National Party rokni jai jai khe chini Tripura hasteni chini Tiprasa rokno kaham khe naiyani bagwino, kaham khe uansugwi chini borokno overall development tei bini existence ni beparo thik babe naikoljakya ni karone no chini hasteo no chwng tini minority wng thangkha. Aboni bagwi no o hasteo swkango TUJS bo wngkha, erpore bibhinno rajnitik dol, Ganamukti Porishod wngkha, joto bibhinno platform ni bisingtwi wngkha. Abo srai srai kok sana thang hwnkhe agio TUJS dol, borok tini Sixth Schedule no ma sankha, chini existence ni bagwi nai. Jokhon regional party strong movement khlai mano, tokhone central government o je party power o tongnai, bo national party, bono chwng bini khunjuo chwng, mane kokno kaham khe khwnarwi mano. Boni mokolo chini wngkono chwng phunugwi mano. Ek kothai regional party khlainai chini khorangno chwng srai srai khe Delhi o pusogwi mano. Delhi o chwng kaham khe pusogwi mankha hwnkhe, tokhon national party ni jara party power o tongnai rokno chini je manthai soktaino chwng kok sanani chwng sujuk mano. Jemon ageo chwng jeta TUJS khlaikha, erpore armed struggle porjonto ma khlaikha. Chini borokni existence bagwi nai. Kintu tabukbo chini srai srai bibhinno somoyo national party o Congress rokno chwng chini kokno, chini khorangno khwnarmani porebo je dabi rok chwng mankha, abo bai tabuk chini borokni overall development, mane all round development khainani ba bini existence ni beparo belai kheno tabukbo ekta chwngko khlaijak. Uanama singcha khe atongkogrosto o chwng khlai thangkha. Orthat chini national existence ni beparo ekta threat wng thangkha. Tamo khe chwng oro minority wng thangkha. Aboni bagwi tabuk tamo jeta ang tini Congress o koyek bosor jora tongmani chwng ekta policy bai no chwng politics o ma khlaio. Politics mane politics mane diplomacy tong nangnai. Tini ang Congress o tongwi nai, Congress jehetu tini power o kwrwi phano, khwnale bo power o phai mano. Jehetu BJP bai ebong Congress party no India o rule khlai. Tei mote Congress tabuk hoito bini hard time. Khe ang tongnai kha je koyek bosoro, ei je bubagra Congress yakrwi phaimani yagulo phano ang tongwi tongkha. Karon ang Rahul Gandhi chini national level figure, Congress ni neta, tabukbo MP ebong ex president AICC ni, hwnkhe tabukni Madam Sonia Gandhi bini buma. Borokno ang political platform o tongwi, ekta platform tongwi nai, all Tripura rajyoni chini regional folks rokni je dabi dawa. Romdi abo Tipraland phano wngmano, abo romdi Greater Tipraland phano wngmano. Obono bujokni convince khainani internally ekta ani strategy o tongma baino ang kintu o Tipra Motha o puilan simi ang tongo. Otherwise ang puilan simi Tipra Motha o no ang join khlai mano. Obo khe internal kok, abono chini borok kunu somoi phano agi rogo abono hoito ani je role no bujiya. Karon bubagra bai ani bisingo understanding tongo abo. Bubagra bo kaham no sio je. Abono ang kaham no sai mano je tabuk national politics o tabuk chini importance mana thang khe chini je regional force jeta Maharaja no bini je Greater Tipraland no hamjagwi chini borok kha phurkukha. Orthat maximum borok chini bisingo je Greater Tipraland ni concept no accept khlaikha. Kaje so that ang bo haino tebo mo movement no tebo shoktisali khainani, chini unity no, chini thansa no tebo meaningful khainani, abono ang realize khlaikha. Realize khlaimani karone no ang kaisa national party, ekta big platform hwnwi mano Congress dol. Tei uansukha je o movement o chini je existence ni movement o tebo shoktisali khainani bagwi o movement o chini bubagrani yakno tebo kwrak khainani, bubagrani khorangno tebo khorang kotor khainani, tebo khorang kuchuk khainani, abono uansugwino ang Congress ni high command ano jothesto sonman bo rwkha, jothesto ano weightage bo rwkha je borok ano working president bo offer khlaikha. Kintu a working president post no ang oborokno request khlainai ang apatoto mo taklaini jorao ang nagraya ang ani dophani existence, regional force, chini mo bubagrani twi pangbai, je Tipra Motha wngma jagao ang thangsinai. Sir. Ang apatoto Congress o tongwi liya, ang Congress o yakarmani asol kok do kothoma rok wngkha omo. Sir, oro kok kisa karjagwi tongrokha, abo ang swkhe nwng kisa clear khai rigra di. No, sir. Naidi, Congress o jodi tongkha hwnkhe, Congress ni jodi Sonia Gandhi son amswkno norokni bagwi kha gwnang hwnkhe, nwng saka, borok nono jothesto borom bo rwo, nokni kokno bo motamuti khwnao ba hilik wait khainao hwnwi. Ani swngmung hwnkhe, jodio borok Congress ni sorkar kendro o tongphuru rwmani tongo kaisa kotor Tiprasa rokno yoknani issue, abo wngkha 1971 o Indira Mujib Chukti. a chukti no twinai norok, je thaisingo saka nwng je regional party o phano birodhi party khlai jodi tong tong kha khe national bai ba state ni bai party rok bai je government twi tongnai party rok bai birodhi tong kha khe khorang khna rwthogo hwnwi je samani thaisingo nwng saka sir. Hinkhe nwng, Congress rok bo to tabuk Delhi o BJP ni against o tong bwle, kotor no pradhan birodhi dol. Hinkhe aro o jodio bongni bisingtwi khorang twi sarwnani bagwi bo nwng sawi mankha mo je, o je Indra Mujib no tam sanai Lok Sabha o khorang twi sardi ba, tabuk je amno kari bahaino je chini Tripura o Tiprasa rokni bagwi je existence ni bagwi je kok twi sarani bo sai mankha mo. Hinkhe nwng tabuk abono yakarwi je oro Tipraland o phaimani bo haino naidi, Greater Tipraland sanmani bo haino tai dol sarok chajak wng tong, abo constitution o kwrwi, abo hai khe sanwi mai yanglai tonglaio, kok banglaimani jaga o se nwng habwi rwphaimai khlaijak sio ta. Abono twi nini kunu clearance ta tong? Na, ADC ni area no baksa Tipraland sajak kha, abo bo constitution ni mutabek no nini separate state artha Tipraland sano. Greater Tipraland bo specifically aro mention tongo je chini Indian constitution o chwng Greater Tipraland sanmo. Greater Tipraland mane ekta technical word. O technical word abo romni tin charta state ni area jurisdiction ba territory no twibo kaisa Greater Tipraland khlai mano. Even ki international ni boundary no cross khlaibo chwng international wngko talangwi nai chwng demand khlai mano. Hwnkhe Greater Tipraland ni concept je abo je wrong, abo kun dino wngwi manya. Abo poriskar Indian constitution o bo ullekh tongo. Jara kok bangna muchungnai, siditi kok bangna muchungnai rok kok bang tongkha to chwng sana kwrwi. Chwng ki ba tamo mokol no mukumui je chwng constitution poriba. Hwnkhe borok no debate khlai ta constitution tubui nong channel o talangwi. Jara chini against o sanai Greater Tipraland kwrwi hinwi sanai rok no tubuno constitution tubuno bwskango borok constitution tubu de chwng constitution tubuno Indian constitution. Aphuru sawano je bahai nwng je sao, o je Greater Tipraland ni abo concept je wrong, abo Indian constitution o kwrwi. Ang kha khlaio. Poriskar wngnai hwnkhe norok hai chini media pheka wngkha o, chwng sana muchung house no sana muchungo. Norok kake talk show khlai mano ebong debate twi mano je. Abo chini poriskar jere vision tongo, clear tongo jeta Greater Tipraland saman sanani abo Indian constitution itself allow. Belai khe khatungnani kok jora kaisa obo haino ma khailainani palangwi tongo, norok jodi tiyar tongkha khai, kaisa 1971 ni kok je Indira Modi ni pact, abo khubui dorkar tongmani, abo international pact, kintu mechanism, government ni je political will, rajnitik sodichha kwrwi wngkha hwnkhe, jeta khlaina, khlai manai borok phano khlaiya wng thangmani. Obono chini tabuk sobse hard wngmani. Aboni bagwi to chwng tini chini movement no teibo jordar, chini agitation no teibo shoktisali agitation khainani. Oboni yapri satani no tabuk bubagra, jehetu chini itihas ni bo parampora ebong chini je itihas ni je bo chini je history ni bo, tamo hwnai, aroni je sontan bo, aroni a jaga no chwng bubagra aro jeta chini royal scion, bo tini khorang tisaka. Bo haino National Party o tongwi nai ani Tiprasano protection guard hani abo, bo abono secure mone kheliya. Aboni bagwi bo option nakha je, aboni bagwi bo decision ma nakha je, ei regional party ebong Tiprasa chini ani raj poribar bai kwrwngjak ani o bongso, ani hani borok. Chwng je raj poribar no twi chwng jug jug jora 183 jona tei kar thousands of thousands years chwng tini Tripura haste ni chini itihas. Hingkhe a poribar ni borok chini no tabuk bubagra Pradyut Kishore Debbarma, chini royal ni family ni raja. Kaje chwng bini khorang no waisa chwng jotono palkhe thanglainai khorang tebo khainani, khorang kwplai khainani, bini khorang no kwplai khainani, bini choba no tebo kwplai khainani bagwi no chwng thansa ni mari o thangna nangnai hinwi ang convince wngwi ang tini phaio. Ang hai kheno tabuk bibhinno jaga, bibhinno political party o tongnai rok borok phaikhe hamo. Jemon romdi, ang jemon failing kha, omo Indira Gandhi, tamo hwnai Sonia Gandhi, Rahul Gandhi no chwng tini jeta Congress ni da present je leadership no ang convince khaina bagwi fail khlai kha. Jeta empowerment hok, nini tamo hwnai empowerment ya tamo hwnai, je Tipraland hok, ba Greater Tipraland, tabuk burning issue, obono twi tabuk pahar ro chini borok support khlaimani, chini existence je bagwi nai. Kaje mo Congress party jodi allow khlai kha hwnkhe, ari agree wngkha hwnkhe, abo jodi accept khlai kha hwnkhe, ang tini Congress yakarwi glak kha. Oh, abo nini kok twi hingkha khe nwng sawi naikha? Yes, ang ani level best ang try khlai kha. Madam Sonia Gandhi no bo ang sakha, Rahul Gandhi, chini netano bo saka, ebong oro ni tabuk Doctor Ajoy Kumar chini jeta recently je oro newly appointed je AICC ni in charge, Tripura ni in charge. Boi ba ang kaham kheno discuss khlai kamo beparo. Puila tiki bo simani no. Pore abar ang bono concurrence ba clearance maliya. So that ang chini bubagrani phanno chwng ang disturb khlai block khai lab kore ang hai hai bubagra bai no ang dophani existence bagwi movement rok thangna hinwi no ang bor srai srai kok sawi no ang Congress yakarwi no ang dao bubagrani chobao Tipra Mothao ang tini join khlai. Okay, sir, thik tongo, tabuk phaidi khe ang oro nono sanani nai tongma hwnkha hwnkhe, nwng jehetu bubagra ongkhorwi phaiphuru to nwng phaliya, mane kisa phano borok convince da khai mano, nini yang twi Tiprasano phiyokna bagwi abo phuru bo choba khai tongmani nwng, haiya de ba? Obossoi. Hwnkhe Congress ni to ekta national party, bo da opposition party. Aw. Kaje jemon omdi je CAA ni andolon. CAA ni andolon to chwng nukha national party hisabe Congress oppose khlaimani. Hwnkhe se jagao chini regional force bo oppose khlaio. Hwnkhe o jagao national party to chini representative to Rahul Gandhi khorang tisai tongo. Aborok wngkha chini protection, chini borok guard ni bagwi Congress rule lamani. Aboni bagwi ang a jorao Congress no ang kha phurkha je o kono CAA no bo kono kasui de narak malai no. Hai hinwi ne chwng tonglaimani. Tabuk bo Congress ni stand tongo CAA ni beparo to borok strong oppose khlaio. Kintu nini jeta chini political power ni beparo, Greater Tipraland ba Tipraland ni beparo le borok to convincing ya tabuk bo. Sir, abole nono belai kheno hambai ma rwsinai, nwng o kok kaisa belai khorchai rwkha, obo chini thani o proof eba evidence tongo je jodio Lok Sabha o Congress ni phasingtwi oppose khaijakma bagwino CAA tini tabuk Tripura o effect wngla hwnwi kaisa Amit Shah ji samani video viral wngwi tongo, abo Tripura o CAA effect wngla hwnwi samani tongo. Nwng bo nukho kha khlaio, hwnkhe abo aini bisingtwi phano wngkha na. Phaidi khe tabuk nwng tai kaisa tabuk ang nono sanai mankhe, obo just uansugwi naimani si. Mane Tiprasani bagwi nwng bo uansugo, bo uansugo, tini MP Rebati Mohan bo to Tiprasani bagwi khai tongwi bele na. Hinkhe ani swngna muchungma hinkhe nwng khoroksa jodi BJP o phano thangwi nai, BJP o phano thangwi nai, Tiprasani bagwi khai borok jehetu TTC rwnani gosiwi tongo. Hinkhe IPFT bai je phuru alliance wngwi thangkha, aphuru borok BJP bo samani tongo, norokno Tipraland rwi maya phano TTC chini bo dabi tongo hwnwi nai. Kintu tabuk abo bo khaijakya, Tipraland sannai rok bo haino sanjakya. O jorao jodi nwng MLA tongkha hwnkha khe, bahai baidho khainani bagwi kunu upai ya tongkhamu? Mane nwng khoroksa MLA o jorao hwnkha khe, mane bwswk jora tei power tong khoroksa MLA ni Bidhan Sabha o sanani ba je gorok bai sanani, nwng jodi wngkhe bom hai khe khaikhamu hwnwi abo kaisa nini uansukmani kokno khnana muchungmani. Ang jeta parliamentary democracy ni ba parliamentary system o ba assembly ni je system o je procedure tongo, aboni mutabek ang alochona ni bagwi ang chesta nanai. Abo private member resolution phano wngmano, abo romni double star phano khlai mano. Mane khoroksa MLA. Question phano twi mano. Khoroksa. Zero hour phano abo raise khlai mano. Ekta system tongo. Er moddhe private member resolution rok tubukha hwnkhe teibo abo kaham. Hwnkhe abo je procedure motabek abo khlaikha hwnkhe a khorang abo alochona ni sujuk mangnai. Hwnkhe tabuk to je party in power o tongnai, basically alliance partner. Je IPFT wngkha separate state ni dabidar. Demand khlainai ekta bodol ebong o dabi baino to borok tini oro baksa minister wngkha, baksa MLA wngkha, but ekta government o phainani sujuk mankha. Kintu borok tini 3.5 bosor wngkha, proper way twinai borok dao Bidhan Sabha abono raise khlai manya. Ekdige, opordike je bini je partner, tamoni je party bai borok electoral alliance wngwi pai, dao government khlai tongo. Se party in power ni BJP, borokno pressurize khlai manya, borokno chap sristi khlai manya. Jodio chwng sai mano je election ni age o kaisa tweet aro tweet khlaikha, aphuruni je Home Minister, Amit Shah ji. Tamoni, ha? Amit Shah. Amit Shah ya, aphuru khe Rajnath Singh. Rajnath Singh. Rajnath Singh aphuru bini official Twitter no tweet khlaikha je oro socio economic linguistic development ni bagwi no khlaijaknai. Kintu aboni outcome wngkha je oro ba je high power modality committee. The modality committee ni team rok, Home Minister ni team rok, oro phainai report bo nahaka, collection khlaikha, ebong report talang thangmani pore abo tabuk siring siring nirob wng thangkha. Kaje abo just ekta luk dekhono ekta rajniti khai wng thangkha. Hingke jang obo chwng samani thani Lok Sabha nirbachon age, bodoi 13 January wngkha na. Aphuru cabinet o bo o bill no, o TTC no khainani bagwi nai, ADC no empowerment khainani bagwi nai, ekta election thik Lok Sabha ni gana gana o, gana gani o. Tabukni je Pradhan Mantri Narendra Damodar Das Modi, ekta pass khlaimani, cabinet o pass khlaimani. Kintu election gana o singapti khe phunugwi borokni sentiment, borokni sympathy nawi nai, nirbachon painani bagwi chesta nao. Khe tini koi bosor wngkha, 2019, 19 paikha, 20 paikha, tabuk 21 paina nai tongkha. Kintu buko sei TTC, Territorial Council ni kok samani, Tripura State Territorial Council ni kok samani. Abo borok khlaiya. Khe aboni pore bo chwng nukha last year o, Guwahati o Home Ministry theke no ekta Joint Parliamentary Committee ni, orthat je Home Ministry theke ekta chairman tongo je aro MP Anand Sharma, Joint Parliamentary Committee ni wngkha. Khe bini netritwe oro 125 amendment ni bagwi no ekta seminar wngkha Guwahati o. Aphuru bo all regional parties in comprising nini IPFT, kap somre to kobo tongo, TSP tongo, aphuru tongo, NCD tongo, INPT tongo. Even ang aphuru Congress khlai, ang haino aro invite mani ang aro thangkha. Abo ani boktibya chwng Congress torof theke bo pesh khlaijakha ebong memorandum bo rwjakha ebong chini suggestion bo rwjakha. Sir, aboni pore tabuk 2 bosor lai thangkha prai almost, kintu abo kunu phano karjokori bung phan najakya. Bung phan najakya. Uduk nahaya. Khe abono twinai tabukni MP Reboti Babu bo haino, bo haino koyekbar abo Parliament o Lok Sabha o tisanani chesta nakha. Kintu tarpore bo sasok dol election ni je tamo nai kok khalaimani. Manifesto boroni, orthat boni je mission document. Document, vision document, ebong borok aboni swkango propaganda o thangkha election o sara Tripura across the state. Kintu tabuk election pai 3.5 year already pass wng thangkha. Je BJP ni bai IPFT ni hapang o Tripura rajyo o. Kintu buko aboni bagwi ni kunu development ba aboni bagwi initiative namani chwng nukya. Je tini khano to borok uduk na hwnkhe to o ADC empowerment no rimano. Hwnkhe tamoni bagwi riyang tongkha. O bwskangni assembly nai tongnai, aphuru assembly o nirbachon no painani bagwi no bwskango khe borok a kok sauna hai. Hwnkhe sir, obo haino bagwi no chwng tini National Party no pheta bungo. Othocho chwng si buchina nangnai. Aboni bagwi no Bubagrani khorang no chwng tabuk bono abono khorang no khnaui no chwng Motha o chwng teibo chini shoktisali wngnani teibo phan kwbang wngnani bagwi chwng nango. Sir, chwng sir. Jokhon phan kwbang thangkhe, phan kwbang khe National Party rok chwngno kobogwi se ma thangnai, kobogwi se ma phainai. Jemon IPFT bai 2018 o ata wngkha hwnkhe oro BJP hapang sorkar phainani kunu lama se kwrwi. Obo kubui kok. O jaga kok sanai kwlaio je paharo puro BJP tongba. BJP no se tini vote bachanani bagwi ni 11ta bachai suo aphuru assembly o. Nwng IPFT aswk powerful, super power se aphuru. IPFT kok sara paharo kebo se tongmanya. A jaga borok noita seat bai bachawini tabuk duijona montri chawinai. Tabuk khoroksa bongni MLA bo chini tabuk phai sobaikha chini Tipra Motha o. Bubagrani khorang no. Karon abo hai o kok sawinai. Chwng bobo haino chini takhuk borom gwnang MLA Biswaketu Debbarma. Bo bar bar, bar bar thangkha, bobo reading nai. Nai nai kha, test khai nai kha. Mo BJP bai le chwng kam wng glak. Mo chwngno thok rwnai borok hwnwi buji kha bo. Bujiwi bo tini Bubagrani kobongmungo phainai bo haino Tipra Motha phai ha bai kha. Okay, sir. IPFT tongnai rok bo haino montri phano wngthung, MLA phano wngthung. Haidi chwng waisa Bubagrani kobongmungo thanglaino. Chini phan kwbang khe chwng teisa khorang khe kwplai khe tisalaino. Abo wngkha khe ta, bo BJP tabuk tongnai rok. Karon Motha sara to power o phaino maya borok. Chwngno haino chini mantai sok khe ma rwnai. Acha sir, oro ani oro ang ma swngsi nai nagra de. Nwng ang nono swngmani wngkha je nwng tumungno tabuk o jora MLA tongkhe tamo khaikamo hwnwi swngmani. Hinkhe norok nwng saka IPFT. Plus, o kok bo sakumo ang onek bebak ang gota monai khamwi tongo de. Ang jodi MLA tongkha khe ang hunger strike khlaikmo. Jemon ang MLA tongma somoi ang Kokborok kokno assembly o Roman script bai accept khlai rwkha. Ha, ebong ADC empowerment bill bo aphuru pass khlai rwkha. ADC o bohumukhi content bagwi ang private member resolution tubukha. ADC ni Tiprasarni backlog vacancy no fill up khaina bagwi ang private member resolution tubukha. Kintu ang hai kwbangma MLA tong bole. Oro bo important issue chini Tiprasarokni manthai sokni bagwi nai, onono MLA bo private member resolution twi mankamo. Question khlai mankamo. Ani protekti itihas, protekti record Bidhan Sabha o tongo, dor thang naidi tabuk. Ai, abono saka je chini je backlog vacancy, thousands of thousands backlog vacancy, different department o. Aboni fill up khlaina bagwi, chwng chaitoknani bagwi chaitoknakha. Aboro MLA hisabe ang INPT ni wngwi nai. Ei pore ADC office o khomota ni bagwi abo bill pass wngkha. All party je support ma khlai lastly. ADC o obo college khlaina bagwi ani private resolution tubujakha. Hwnkhe hai phano chwng to opposition party se hwnkhe so tamo khainai. Sir, oro to abono nang kharana muchungmani thasing puilani simi nwng je MLA wngkhe tamo wngkha mo hwnwi nai. Ang tabuk MLA wngkha khe ang hunger strike khlai kamo. Wngko, o Bidhan Sabha bisingo. Hunger strike khlai kamo, ang hunger strike khlai kamo, ani o chini demand no. Nini hunger strike bo jaga o wngkha mo, bo jaga o nwng hunger strike khai kamo, abo se. Agartala ni je chwng ba India ni parliamentary o tongo ba, chini father of nation ni murti gana o. Murti gana o, murti gana o. Sal kisa swkang norok hasteni Bidhan Sabha ni je MLA tongphuru Sudip Rai Barman, aphuru bokhorok bai kaisa khabrumani video nwng viral nukha na. Aphuru haste o CPIM sorkar tongo, tai raijo o je bwrwi bebsa obo hai sak phalnai baniya bangwi tongkha hwnwi mano, kok sanani sujuk rwjaya wngwi bo aro o je stombo twinai khabrumani nwng video nukha na. Abo hai rok andolon deshni lukurokni kahamni bagwi khlai manwi tongo hwnkha khe khoroksa MLA a je Bidhan Sabha bisingo protest khainani kunu rights kwrwi da? Abo hai rok khainani rok. Ang tabuk IPFT ni onek MLA rok malai khe ang sao. Norok hakhe ta tong sidi, norok hunger strike khlai sidi hinwi nai. Norok hunger strike khlai sidi ang borok no kok rogo. Jehetu political friend circle o ang jokhon kok sanani, tabuk no nwng bai kok sanani sujuk ma haino. Ang borok no sabo kubun party bai khlai ting tabuk. Kintu MLA, sitting MLA ni bini importance alaka. Ha, even oboisyo onno regional party rok ba non MLA jeta ba party tongwi bo, borok bo khai mano. MLA, sitting MLA ni bini importance democracy o tebo high. Adi o bagwi no chwng borok no kobogo je people ni, public ni mandate mani norok MLA wngkha, public ni service ni bagwi norok Khorang tisana nangkha, hai ta? Khorang tisanani jora wngkha, karon tai jora se kwrwi kha, tai der bosor se kaliya. Der bosoro IPFT rok right decision nai jodi borok dol goto khlai bo khlai mano, sachung bo, sachung MLA rok bo haino hunger strike khlai mano. Khlai kha hwnkhe bo dophani bagwi no kaham wngnai. Belai khe hambai sir, nwng je dophani bagwi kok sana thangwi nwng tini birodhi dol IPFT no wngmani ulo bo kok biti rwui tongo, tar mane nini thani o je lukurokno hamjakmani, soi soi no hamjakma gwnang khe khlai di hinwi samani kok. Sorojontro khlainai out khlai phano se, ang IPFT no hamya saya. Hingke phari tabuk. Ang criticize khlai mankho ang Mebar Babu ni birudde. Sir, tini ni kok phai. Criticize khlai mankho NC Babu birudde. Tini bo ang tini join khlai phuru ani bokibang poriskar sao. Ang phaima hai kheno phaidi joto kubun bodolni chini thwng kwrwng rok, chini dophano uansukna kwrwng rok. Bo wngmano TPF, bo wngmano IPFT, bo wngmano nini Ganamukti Porishod, bo wngmano IPFT, bo wngmano nini Jonojati Morcha. Ha, phaidi chwng Bubagrani khorangno waisa, chwng khorangno yachak lainai, chwng bono support khlai lai hwno. Dum salai. Omo ani tinini ahoban tongo, ani tinini appeal, tinini joining program o. Tini nwng joining khaimani jagao to phunukjak kha 900 ni simi 1000 ni bisingo voter, tai aro bisingo neta tongo Romoni Debbarma, borok gwnang Ranabir Debbarma na. Hwnkhe tabuk norok je omsuksa twi borokni bire bo phataro borok phaikha na haima tongkha tinini mangpili to bomo hai wngkha tinini program abo se sagra sidi. Tini program successful, khub sotosfurto ebong khub bwkha tongthokmani program kha ani. Hwnkhe oro jara tongnai rok to ek somoyo ang ekui bhabe chwng choba khlaimani borok ano swkangni simi mana muchungo borok. Amchaini borok rok. Hwnkhe jara Motha o thangwi bwskango agi rogo nukjakya rok wngkha borok, tongphano ano nasing tongo ang jokhon join khlainai, aphuru join khlainai hwnwi nasingjak tongma bagwi se tini borok ano logi o, o chwng figure o ang norokno rw. Kwbangma tongo ano nasing tongnai romni Sabroom ni kisu borok tongo, o nini tamo nai Samunu ni borok tongo, Omorpur ni borok tongo, khe Killa ni kisu kisu borok tongo. Kwbangma ani political friend rok dabo tongkho. Khe borokno ang mane next time rogo Bubagra bai kok sawi borokno abar Bubagrani chobao, Tipra Mothani chobao, Greater Tipraland ni chobao borokno chwng yachak songnai ebong naharnai. Bubagra tini nono je lamsogwi je norokni je tinini pandao Tipra Motha kaisa party ya, abo kaisa andolon se. Tiprasa aro kuno netani bagwi o andolon ya, obo Tiprasani bagwi andolon se. Bubagrani tini o quote no ang khawi narwkha. Oro o Ang nono sana muchungo, ano onek kok sao. Face social media rogo bibhinno comments rok nugo. Rajeshwar Debbarma 2023 ni election nasigwi se bo tabuk o Congress ni yakri phaio. Congress o possibility bisi nukliya. Bon bagwi tabuk dol thom hom bagwi bubagrani aro thango. Ang nono sao no, ani kwbangma borok no ang saka, thanai ADC election rogo, no bubagrano thangwi chubai di. Bubagrano chubai di. Ani kuno apotti kwrwi. Ano swngwi thangnai borok tongo. Ang borokno obstacle khlaiya. Borokno block bo khlaiya. Ang nono tabuk sao no, ang tini je bubagra bai ang je chobao ang tini thansa khe samung khainani bagwi tini join khlaikha. Kuno condition kwrwi ang. Bui mone khlaikha na bubagra hinwi. Bubagrano hamjago, ang bono hamjago. Ani kuno condition kwrwi. Post ni bagwi ang khachikya, ang post ni bagwi khachikya hwnkhe Congress hai ekta borok big platform ni ang working president rwjaknai, ano rwsinai, ang baki aro ni nokri thikya. O party o thangwi ang report sankha no inquiry khlai di. Kwbangma borok kintu gotona no, kok no bujiya winai, haino uansugwi kok samani abo belai kheno gothokya, abo khwnathokya. Abo chini chwng hai samung khainai rokni bwkhao nukha hwnkhe, mokolo nukha hwnkhe, abo jora jorao chini borokni bujimungno pherwi, pherwi khibibo ta. Aboni bagwi swkangni internal thang kok saka, borok mokol bai naiya. Borok khe khunju bai se naio. Khunju bai nainai rok wngkha chini somajo bipod. Phu bai, pho bai kok khnanai jara sanai, chaya hinwi sanai. Hinkhe abo hai rok bai no dophani je kunu jagao development ni ba wngthung, thansa ni jagao wngthung, borok bujiya, borok abono nosto khlai tongo. Abono ang kobono muchungo, abo twi nang nungya rok chini bibhinno neta rokno kok samani abo chaya saya winai. Mala lai kok sadi. Ang jara ani social media phano wngthung, Facebook phano wngthung, jara senior rokno ang kos kobogo ano rok phaidi. Ang bong thani buddhi tongkha khe ang bongni buddhi man nanai nai. Iko ano bui kobogini buddhi rwini ang bo tini phaikha oro. Belai khe hambai sir, tabuk paithak swngmung swngsinai chini jora bo mojomo wngkha ba, paithak swngmung hwnkhe ani obo hai, babaisa phasingo Tiprasa kami amchai rogo je netritwo khai tongnai rok, baksa agulini thangwi wngkha kami o kaham khe feel khlaiya ba lukurok nangphuru samo maya hinwi kok banglai tonglaio. A jorao nwng tabuk tini ni pandao nwng kok rwkha, lukurokni horo, salo, watwi jorao, satung jorao logi nani kok rwbukha. Nwng tabuk bwskango bahai khe lukurok bai samung khainai. Tai kaisa oro ani jehetu paithak swngmung ba, yang CPIM ni bwkhak twi nai, tai tabuk je GS, borok Jitendra Chaudhary, bo to GMP ni bo president. Bo sawi tongo, Tiprasa kami amchaio CPIM rok tabuk tongo, huijagwi tongo, borok Tipra Motha bo tongo, yang yang party o bo tongo, jephuru vote rwnai borok CPM no se vote rwnai hinwi sai tongo. O jagao nini samung bahai wngnai bwskangni samung paithak swngmung sir. Kari chwng Mothani bubagrani palo bubagrano chwng chubamani hamya hwnkhe abo ba bubagrani choba bo noroknai, bubagrani choba bo chaya wngnai kokta. Kintu bubagrani je naisingmungno hamjagwi bubagrani je hamjakma, abo emon khe hamjakma, abono aroni nokri phainani kunu obostha kwrwi. Sabo tongba bubagra bo kunu Jitendra Babu hai MP wngya, Jitendra Babu hai 23 bosor montri wngya kho. Kintu bo tini tamoni bagwi borokni bwkha buini thani thangkha ba, abo borok ba yakungo ha kwrwi kha tolao, yakungni tola ha kwrwi kha ni bagwi tabuk ba kok sajenai ta. Hwnkhe tamoni bagwi bono aswk borok tongo hwnkhe ADC o le borok haphang ni kwmai thangkha ba. Nwngni 4 mas swkango ADC o borok tongmankha mo. Aswk de huijagwi tongo hwnkhe kha huijak tongnai khe Bangladesh o thang tongo huijagwi. Na Pakistan o thang huijagwi tongo, abo bagwi borok vote rwphai maya wng Tripura rajyo o. Huijagwi tongo gram pahor khe gram pahor phano abo Tripura ni gram pahor ya na. Abo hoito nichoi Bharat borso ni phatar ni gram pahor huijak tongkha na. Hwnkhe aborok phaimanani scope kwrwi da o phainai Tripura o. Tabuk bubagrani hamjakma o jotto agi jara communist khainai rok bo tongo. Oro agi Congress khainai bo tongo. Oro jaga INPT khainai bo tongo. Jottono onekta regional party ekta spinster ba mane tukru tukru wng thanai rok. Bubagrani kobong bai jottono thansa wng pai. Okay, sir, hwnkhe bwskango 2023 ni chongbari, a chongbari phaiyan da hwnwi khaka. Tabukni je trend choli tongo bubagrani. Sudu ADC amchai simi ya. Orthat 20 seat o simi ya. Chwng 60 ta ni bisingo 60 ta no chwng contest khlai mano. Er moddhe exclusively chini Tiprasa chwng 50 seat o chwng contest man khlai mano. Jemon UR seat tongo 30 ta, erpore chini ST seat tongo 20 ta ke 50 ta, tei schedule caste tongo 10 ta. Ke chwng emon tongo Tripura ni politics o taklai bwskang ni teiso, oro onek political division wngnai voter. Voter division wngmani jagulo, ai tini Tipra Motha ni je khorang, Bubagra ni khorang no teibo jotono pal khe thansa khe phaikha hwnkhe, chwng aro sai mano je kuno political party kwrwi je Tipra Motha no rukhi narak manai. Sir, nwng thansa hwnwi kok saka. Tipra hasteo Tipra Motha no ekok bhabe sorkar gothon khlainani a khomota, a shokti tabuk Bubagrani yago tongo. Sir, nwng saka je jotono thansa wngwi phaikhe hwnwi himani jagao khakamani slaibo yak bara se phai tongso tabuk hwnkhe je Congress o nwng tongbomani a Congress ni je kwcham youth ni president Pujon Biswas bo bo haino miya koktwma thumnai rokno panda khai saka bo bo Congress ni ongkhorwi phaiwi Tiprasa rokno logi twi borokni kwbangma thuruk ni simi joto wanjwi rok bo haino twinai, bwskango Bubagra ni je sanmung constitution o tongo Greater Tipraland, abono twi choba khainai hinwi sai tongmano twi nini kunu boktobbo tora tong, kebo khe hwno abo chukili se, kebo khe hwno plus point. Bubagrani charisma, Bubagrani charisma, Bubagra je chini hasteni borok, jotto borok se, jotto borok se, wansa tuksa phano se bono hamjago, muglisa phano hamjago. Bono hamjakmano, Bubagrano hamjakma to ano ta hamjak nini Bubagra saimaya bwlwi. Ang bo saimaya ta. Hwnkhe a hamjakmani bisingtwi tong hwnkhe to abono kok saka bwlwi. Bisingtwi jodi hamjakmani tong hwnkhe, Tripura hasteno rokha khainani tei Greater Tipraland manani beparo Bubagrani chobano bisingtwi bono chwng support mano wngkha hwnkhe abo to chini Tiprasa rokni bagwi to kahamni slai kaham se bwlwi. Tipraland, Tiprasa rokni se land wngma jagao kubuni dophani borok phaimani abo kahamni lokhon ya hwnmano twi nwng tamo sanai? Kahamni lokhon ya wngwi manya abo. Abono chwng to Bubagra to nahaiya bwle politically babe. Bui bisingtwi EDM o thangwi sepnai rokno nwng ba khe ta sepdi hwnwi sanai ba? Kokta? Tabuk chwng ba onek borokno nayok nayika no hamjakgo baksa omo kwrwng nayika nayika hwnwi raja bo haino politics o tabukni present arena o politics o, especially India ni context o point bini importance ba political. Jini chini Tripura chikon ja hwnkhe boro rajyo hwnkhe chini Bubagra Prime Minister point wngani a jaga thang sok tongo. Hoito agami dino wngwi mano. Belai belai khe North East, North East no, North East ni borok no tei bo tamo naio. North East ni borok no tamo naio onno babe Tiprasa no chini thansa narwkmani bisingtwi phano se. Hwnkhe ei je politics je, bini je farsightness, bini je vision, abo khubui, abo mane tabukni jogo je khubui tabuk tamo high tech bini vision. Belai belai khe hambai sir, nwng tini chwng bai baksa kwrwngkha, jora mojom wngkha, bwskang salo taisa haino hai malai khe dadak sidak kaisa interview kok salai sio, tini aswk belai khe hambai sir. Hambai, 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 hambai. Khapangni takhuk tei bukhuk chwng kok salaikha borom gwnang ex MLA Rajeshwar Debbarma bai, bo tini belai kheno ani swngmungni kwbang kukno answer rwkha, tai kha khlai khwnai tongnai rokni swngmungno ang swngjak khna, tai norokni swngmung tongmungno tongkha hwnkhe puilani simi paithak khwnawi comments khainani bagwi kobogwi tini jorani kok pandao special je borom gwnang Rajeshwar Debbarma bai kok salaimani orono kholop siwano tini Bubagrani yak romwi borok 1000 hai voter logio twinai borok gwnang Romoni Debbarma ex MDC ro twinai borok tini Takarjola lilak rwino tini joining laimani panda norok nukbai khena, kha khlaio haikhe omo haikhe no chwng bwskangni pandao bo kaisa kok sai kwlangkha IPFT haiya khe ba TPF haiya khe ba tai bwskangni je kono party jodi Greater Tipraland no Tipra ha abo constitution ni bisingo kwlaiya eba illegal hwnwi hwnkha hwnkhe bo dadak sidak chini kok Tripura ni studio o phaiwi bataini bagwi tiyar tongo, constitution philwi kok sanani bagwi tiyar tongo, tabuk sadi IPFT, TPF ba CPIM, Congress rokni bisingo kebo jodi batai bo bai kok achugwi salainani muchungkha hwnkhe kok Tripura phiyokjak, norok jora bai baksa chwngno sahordi, chwngbo sahorno chaitoknai, omo haikhe no nai tongdi, khapang takhuk tei bukhuk song, kok Tripura tubui tong nong bagwi teibo special panda, tini jora kok panda aswk chwng jotono hambai.